Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Pathian lamhruainak in 2025 April ni 17 tlawngkai ni li zing kan rak thleng thei hi a lungawi um zet. Ka computer a siat lawk ruangah April ni 8 ni ka thuthan ta kha tu lawngah ka run than peh thei sal ih ngaithiam ka lo dil. Thinsau tein rak hngahnak par khalah lungawi thu ka lo sim. Thuthang than kan thok mai ding. CNO CNDF ralkap Salai Cung Sin Piang vuinak program an hmang. Fire! Mindat khuapi SAC vanzam in bom a thlak lala. Manipur ah ui a keu ruangih mithi 700 an luan zo. Kanchawng khua kiangah SAC vanzam in bom a thlak. Falam khuapi lak ṭheh ih tlung NLA mipi in an rak hmuak timi zuk thuthang. Falam khuapi laknak YDF ih thusuah. Kalay ih raltlan nauhak pahnih bom puak ruangah an thi. Hakha khuapi ah Kawl kum thar titoih puai an hmang dutdo. Aizawl Dawrpui veng ih raltlan pawl hrang dan khauh zet an suah. 2025 April ni 11 ihsin ni 15 tiang SAC zualko bawt. Nikhua thuthang le linghnin thuhla update ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. CNO CNDF ralkap Salai Cung Sin Piang vuinak program an hmang. Falam khuapi lak operation ih ram le miphun hrang zah um tak ih nun hlantu CNO CNDF ralkap paralṭha Salai Cung Sin Piang cu mizan sun April ni 16 tlawngkai ni thum ni ah Chin ram Falam peng Ṭio khua ah vuinak program nei in Ṭio thlanmual ah an vui liam tiah thei a si. CNDF ralkap paralṭha Salai Cung Sin Piang hi Chin Brotherhood le an alliance ṭangrual mipi ralkap in Falam khuapi lak operation an fehpitnak SAC ralkap hmunpi Khalaya 268 Battalion an va luhhnawhnak ih nunnak hlantu a si. A thihnak hi thlakhat hrawng a rei zo ih Chin Brotherhood le an alliance pawl in Falam SAC hmunpi thianfainak an tuahnak ah a ruak an la thei. Ṭio khua ih khuatlang hall ah vuinak program hman a si hnu, sungkhat laina le sunloihtu mipi thawn Ṭio thlanmual ah fehpi in CNO CNDF ralkap pawl in zah um zetin ralkap fehphung tein an vui liam a si. Mindat khuapi SAC vanzam in bom a thlak lala. April ni 16 mizan sim lamah khan Chin ram Mindat khuapi cu SAC vanzam in bom a thlak lala tiah Mindat tualsung media a simi HKL Mindat cun a tarlang. Naypyidaw ih Ela Air Base ihsi hung zuang jet fighter pakhat cun mizan sim lam nazi 5 le minit 20 hrawngah khan Mindat khuapi sungih hmun pakhat ah bom pawn 250 ih ritmi pahnih a thlak tiah an rel. Mipi tuahmawhmi a neih le neih lo hi theihfiang a si hrih lo. SAC pawl hin Mindat khuapi le a kiangkap khua pawl ah April ni 1 ah voi khat, April ni 2 ah voi hnih, April ni 9 ah voi hnih, April ni 13 ah voi khat, April ni 16 ah voi khat tiin April thla sung vialvial ah a ṭum in ṭum nga rori bom an thlak a si. Hi SAC vanzam ih bom an thlak ruangah tualsungmi mithi an um hlei ah biakinn le inn pawl khal an siat tiah thei a si. Manipur ah ui aa keu ruangih mithi 700 an luan zo. Tulai hi India ram Manipur state ah ui a hri a leng nasa ih ui a keu ruangih mithi hi mi 749 cekci an kim zo tiah Manipur tualsung thuthang cun an tarlang. April ni 6 ah khan Churachandpur District New Zovang khua ih mipa pakhat le nunau pakhat cu ui a keu ruangah an thi. Cuih cin ri ihsin ui a hri a len thu an thei fiangfang. District thuneitu pawl cun cuih kiangkap khua pawl ih ui vulh zaten an ui cimih thluh dingin ngennak tiang an nei ti a si. India ram dan Act Section 428 IPC of 1860 tui an dan thar a si le Section 325 of NBS Bharatiya Nyaya Sanhita ahcun a san le vang um lo ih ṭilva that a si lo le soisa cu kum 5 tiang thawngthlak le sumpai cawhkuanter theih a si tiah a um ve thung. Kanchawng khua kiangah SAC vanzam in bom a thlak. Magui ramṭhen Kangaw District Saw peng Kanchawng khua kawm ah mizan zing nazi 8 hrawngah khan SAC vanzam in bom a thlak tiah thei a si. Bom a thlaknak hmun cekci hi Kanchawng khua le Khuchawng khua karlak a si. A pekpei thuthang ahcun hriamtuar an um lo ti a si ih a cipciar cu theihliah a si hrih cuang lo. Bom puak awn kan thei hmaisa, cuih hnuah vanzam awn kan thei fang. A puak ring nasa, a thlaknak hmun hi khua le khua karlak hrawng a si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Bom ruangih hriam a tuartu an um lo nain an zamnak ah mi pakhat cu a bah ih a ke a siatsuah, tiah a rel peh fawn. Nikum khalah Kanchawng khua hi SAC vanzam in bom an rak thlak dah ih mi pali hriam an ngah hlei ah inn 10 lai an rak siat dah. Falam khuapi lak ṭheh ih tlung NLA cu mipi in hlunghlai zetin an rak hmuak timi zuk thuthang. Chin Brotherhood ih Falam khuapi lak do awknak ih teltluan suak National Liberation Army, NLA, sungtel paralṭha pawl cu anmai hmunpi Lairawn Tamu peng ah an vung tlung ih zintluan ah mipi in sunloihnak parkual thawn hlunghlai zetin an rak hmuak. Falam khuapi lak operation ah hin NLA sungtel mi pathum in ram le miphun hrangah nunnak an hlan. Chin Brotherhood sungtel mi 56 in nunnak an hlan ih cuih lakih mi 40 cu CNO, CNDF ralkap an si. National Liberation Army, NLA, hi CNO, CNDF ih an alliance a si ih Tamu peng ih NLA pawl ih hmunpi an va tlawn ding ṭum ah CNO UCR ih hruaitu Salai Bawi Bawi khal lamzin ah a nunnak a rak caan dah. Falam khuapi laknak thu YDF in thu an suah. Magui ramṭhen Yaw hmunram Yaw Naga Daing ih hrambun Yaw Defence Force, YDF, cun anih cu Yaw hmunram a zalen theinak ding hrang thungaithlak ih a zuam rerotu an si vekin alliance pawl thawi pehtlaih awknak khal sunsak ih hnaṭuantu an si thu an phuang. 2024 November ni 9 ihsin an rak thokmi Chinram Falam khuapi lak do awknak ah an alliance a simi Chin Brotherhood ih CB operation ah alliance dang pawl thawi ṭangtlang in ralthiamnak le thupek thlun theinak thawn ralṭha zet ih an do ruangah 2025 April ni 9 ni ah Falam khuapi ih Khalaya 268 Battalion telin SAC ralkap kem zaten an la fel thei ih Falam khuapi cu a pumhlum in an kut hnuai ah an ret thei. YDF cun Falam khuapi laknak CB operation ih an rak tel thei ih SAC hmunhma zate an lonsak theinak parah Chin mipi pawl tluk thotho in an lung a awi ih hi Falam khuapi lak operation hin ṭangrual mipi ralkap alliance pawl khat le khat pehtlaih awknak a hngehter sinsin an zum thu khal an thusuah ahcun an tarlang. Chinram Falam khuapi lak do awknak ah YDF ralkap mi paruk in hriam an ngah ih an ralkap mi pakhat in nunnak a hlannak parah cuih ralkap pawl cu upatnak sang bik an hlan thu an than. Yaw hmunram zalennak hrang le ralkap thuneihnak a hram ihsi phong thei dingin hmabak tanglaimi pawl cu YDF ralkap zate in an run hnuthlurh ding thu khal mipi hnenah tiamkamnak an nei, tiah YDF Central ralkap hmunpi ih News and Information Department cun an phuang. Ka man lai ah ka vun thertel duak ding ih thuthang cu a si lo nain, hriam ti le hliam ti hi kan hmang sual ringring ih thuthang ngantu siseh a phuangtu pawl hin mahte tuahmawh aw a si lo le khawng aw pang ih kan tuahmawh awkmi kan ngahmi khi cu hliamhma a si lo le hliamhma tuar ti sehla, Mi kut tuar asilole ral kut tuar a si lo hmanah sahrang kut tivek, sava kut tuar tivek a si le hriam tuar asilole hriamhma tuar tiah hmang sehla kan Lai ṭong feh dan dik tak a si. Kale ih raltlan nauhak pahnih bom puak ruangah an thi. Mizan zing April ni 16 zinglam nazi 8 hrawngah khan Kalemyo ṭawngphila Nipiro vengah nauhak kum 5 mi pakhat le kum 2 le hrekmi pakhat cu hmuan sungih an leh awknak ah bom an puahter ngah pang ih an pahnih tein a hmunah an nunnak a cem, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Veng sungih laihlum pakhat cun an vengmi pawl cun drone ih thlakmi drop bomb puak hrulh a si an zum. Bomb a puah veten SAC ralkap pawl an ra thleng cih. Nauhak pahnih ih ruak khal sizung ah an phur cih. A kiangkap ih rak um mi hrekkhat khal thusuhhliahnak an nei. Nauhak pawl ih pa khal an hruai. A nu cu a lungcimit in a tlu. Tu cu nauhak pahnih ruang khal an ngah sal zo, a pa khal a ra kir sal zo, tiah a rel. Vansiat tong ih nunnak liamtu hi Ṭang Ginlam Sang, Sangpi ti an kawhmi kum 5 mi le a nau Ṭang Tuansian Hon, Honpi ti an kawhmi kum 2 le hrekmi te an si ih, nikum Kali saklam kau do awknak ah khan Pirota khua ih an inn cu a kang ziam ih, Kali khuasung ṭawngphila Nipiro vengah an sungkua in innsang in an ra khuasa. Nauhak unau hnih hi an pum a par ih cutin an thi veve. Pakhat sawn cu a kut khat lam khal a tan. Tuihrawng hi cu hi vengah do awknak le kah awknak zianghman a thleng lo, tiah vengsungmi pakhat cun a rel. Tuiṭum bom puak ruangih thi nauhak unau hnih ih ruang cu anmai khua a simi Kali nitlak saklam ih Pirota khua ah an phur tlung ih April ni 17 zing nazi 9 ah caan serh hmangin an khua thlanmual ah an vui liam, tiah thei a si. Nikum 2024 April thla hrawng ih Kali nitlak saklam kah do awknak ah khan Tlangzawl, Vaphai, Vutbuak, Pinkhungji, Ngapioraw, Pirota, North Tayakung khua ti pawl cu SAC ralkap in an ur nasa ih cuih khua pawl telin Kali nitlak saklam ih khua ih mipi tam sawn cu sahimnak hrang hmun kip ah raltlan in tuini tiang an beu hai a si. Kah awknak asilole do awknak a rak thlen dahnak hmun siseh, ralram ti ruah theihmi hmun pawl ah MRE kan ti ṭheumi puak thei thil lakih ralrinnak hi zirh awk kan ṭul zet a si. A hleice in nauhak pawl hi sim tengteng an ṭul. Nunnak a liam hnu asilole kut le ke kan hloh hnu ih ralrin thiam fang hi cun a poi ding hmuahhmuah a rak poi thluh ṭheu zo. 2024 October ni 24 ni ih Chin Info in kan rak ti suakmi puak thei bom lakih ralrin thiamnak timi kha in rak ngaisak sal ih in rak share sawngsak vivo hram dingah zaangfah kan run lo dil fawn. Hakha khuapi ah Kawl kum thar titoih puai an hmang dutdo. Myanmar ram pum ih SAC vanzam in bom a thlak rero hlei ah linghnin tuarnak mitthli le runsuah hnaṭuannak a reh hlan, dothlengtu pawl le SAC karlak ih kah awknak a sau san zet lai ah Chinram khuapi Hakha ahcun SAC hohanak in Kawl kum thar titoih puai cu hlunghlai zetin an rak hmang tiah thei a si. April ni 13 simlam nazi 3 ah khan Hakha khuapi Chin State acozah zungah titoih puai onnak service an nei ih SAC kuthnuai ih Chin State Chief Minister a ṭuan laitu Dr. Vum Suan Thang ih thucah relnak ah Myanmar miphun pawl hrangah cun hi titoih puaipi hi Kawl ni thlasiar ṭhen 12 sungih pakhat a si ih Myanmar ram pumhuap ti men si loin leitlun ram pawl le UNESCO tiang khal in nunphung rotling pakhat ti ih an pompitmi puai a si ih kum hlun ih ṭhatlonak hmuahhmuah hnawmbal pawl thenfainak ah pakhat le pakhat zohmawi tein tidai toi awk ding a si, tiah a thucah sungah a rel tel. Hakha khuapi a telnak Chinram saklam kau ih Falam khuapi lak Operation Ziankhu pawl an reh hrih lo hlei ah hmunram thianfainak nei in SAC ralkap tlansuak pawl khal heh tiah an hual peh rero. Cun mizan sun tiangah Chinram ih hmun dangdang ah SAC cun raldo vanzam in bom an thlak rero laifang a si. Aizawl khuapi Dawrpui veng in raltlan pawl hrang dan khauh zet an suah. Mizoram Aizawl khuapi sungih Dawrpui veng cun an veng ih raltlan pawl umtu dan ding thuhla ah dan khauh zet an suah thu Mizoram tualsung media pawl in an tarlang. Dawrpui veng sungih um raltlan lakah temporary ID card nei hrih lo cu 2025 April thla sung tengteng ah local council hnenah rupees 50 in card tuah ding a si. Temporary ID card tuah lo cu an veng sungah an um thei nawn lo ding. Dawrpui veng sung ih inn nei pawl in raltlan pawl inn an luahter nawn lo ding ih a rak um ciami raltlan pawl lawng kaat tuah in an um thei. Raltlan in buainak a nei asile inn neitu in ṭuanvo a la ding. Dawrpui veng sungah raltlan in dawr an tuah thei lo ih sumdawnnak khal an tuah thei lo. Veng sungah thil zuar ih vahkual khal sian a si lo, tiah thu an suah. Cun raltlan ṭhawn aw ding cun YMA le veng hruaitu an theihter ding a si. Raltlan zaten zan nazi 10 hnu lengsuah le vah a ngah lo ih zu le rit theih si ah raltlan an hrawl aw asile Dawrpui veng sung ih an um thei nawn lo ding thu an thusuah ahcun an tarlang. Tu ahcun 2025 April ni 11 ihsin ni 15 tiang SAC zualko bawt kan run than ding. Ni 11 ni, Kachin ram Nanmun khuapi ah SAC ralkap panga an thi. Magui ramṭhen Pakukhu khuapi ah pahnih, Mandalay ramṭhen Minchian peng ah pakhat, Sagaing ramṭhen Salinci peng ah mipi lam ah ralkap pakhat a let aw. Shan ram Yuangan khua ah mi pakhat a thi. Bagu ramṭhen Chauhtara peng ah mi pakhat mipi lam ah a let aw. Chin ram Falam khuapi ah mipi ralkap pathum in ram le miphun hrangah nunnak an hlan a si. April ni 11 ni ih SAC ralkap thihlo le mipi lam ih let aw cazin theihmi zat hi mi 11 an si. April ni 12 ni, Sagaing ramṭhen Kali peng ah mi 15, Bagu ramṭhen Minhlah peng ah mi pakhat, Irrawaddy ramṭhen Tanintharyi peng ah pakhat, Irrawaddy ramṭhen thotho Jongpio peng ah pakhat, Tanintharyi ramṭhen Yiphiu peng ah mi pakhat mipi lam ah a let aw. Cutin an zaten mi 19 an si. April ni 13, Bagu ramṭhen Yitashi peng ah mi 65, culak ih pathum cu mipi lam ah an let aw. Bagu ramṭhen Shuicin peng ah mi 10, Karen ram Tantaungci ah mi 16, Tanintharyi ramṭhen Kawhtawng ah mi pakhat, an zaten mi 92 an si. Cun hi ni ah Bagu ramṭhen Shuicin peng ah mipi ralkap pathum, Chin ram Falam peng ah pakhat, Karenni ram Phekhung peng ah pakhat, an zaten mipi ralkap panga in ram le miphun hrang nun an hlan. A hlan ih kan rak than ṭheu ringring vekin a ni cekci ih thi le nun hlan an si kherkher thluh lo ih media ih an thu a rung kai caan asilole cazin theih ni ih than an si sawn. April ni 14 ni, Bagu ramṭhen Leparan peng ah SAC ralkap pariat an thi. Magui ramṭhen Yizaju peng ah pakhat, cutin an zaten mi pakua. April ni 15 ni, Karen ram Kawhkareit peng ah a thi an tam. Kachin ram Phakan peng ah a thi an tam. Magui ramṭhen Yizaju khuapi ah mi pali, Magui ramṭhen Salin le Sidotara ah mi pali nungdam in an kai. Chin ram Hakha khuapi ah mi pathum mipi lam ah an let aw. Mandalay ramṭhen Nathuji khuapi ah mi pahnih, Bagu ramṭhen Minhlah peng ah pakhat, cutin an zaten mi 14 le theihfiang hrih lomi mithi tam zet an um ti a si. Tui caan ahcun nikhua thuthang in kan run peh hrih ding. 2025 April ni 17 tlawngkai nili ni zinglam nikhua dinhmun. Khuadur busah tuk lo ih a tuamnak hmun pawl. Kachin ram ih saklam kau, Sagaing ramṭhen saklam kau le thlanglam kau, Chin ram saklam kau le a rirawt hmunram pawl, Shan ram saklam kau nisuahnak le Shan ram hmun hrekkhat pawl, Karen ramkulh ti pawl ah khuadur bu an sah a si. Ruah a tak theinak hmun pawl, Myanmar ram laili ih hmunram pawl, Mon ramkulh saklam kau le cutawk thawi a rirawt awmi Myanmar ram a lailinak hmun pawl, Tanintharyi ramṭhen, Mokdamah tikel, Mon le Tanintharyi tipikap tluan ti pawl an si. Myanmar ram ih hmun dang pawl ahcun khuadur an pa zet ih asilole hmun hrekkhat ahcun nikhua an ṭha vervi a si. Ruah a tak theinak hmun kan timi pawl ah khin thli le ruah, khuari ṭek tla, rial, phusing tivek tlung thei an si ringring ih ralrin a ṭha. Tipikap ih um hrangah tisuar tho thei lakah ralrin a ṭha fawn. Nazi tel cu lo si khale cu hnak ih rei ruah a sur peh a si ahcun tilian hruak a si lo le leimin tivek a tlung thei ih kan ralrin thiam theinak dingah kan run than aw a si. Linghnin thuhla update tawi. April ni 15 sim lam khuathim zawng tiang ih thuthang theih dan vek a si le mithi zat hi mi 3666, mihlo hi 129 an si lai. Cun linghnin hi tu tiang a bang hrih lo ih April ni 10 ihsi ni 17 tiang vial hmanah ling voi 26 rori a hnin a si. Baibal caang kan rak siar khawm hrih pei. Ka harsat lai ah Bawipa cu ka ko, ka kawhnak a thei ih luatnak i pe. Bawipa cu ka hnenah a um, zianghman ka ṭih lo ding. Milai in ka parah ziangso an tuah thei ding? I bawmtu cu Bawipa amah a si. Ka ral an sun kha ka mit in ka hmu ding. Milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Leitlun uktu pawl rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Ka ral pawl ka kiangkap ah an um ṭheh, asinain Bawipa ih huham in ka siatsuah ṭheh hai. Ka kimvel in in kulh ṭheh, asinain Bawipa ih cahnak in ka cemter ṭheh hai. Khuai bangin in herh ciamco, asinain hrambur meisa kang bangin an kang ṭheh. Bawipa ih huham in ka siatsuah ṭheh hai a si. Neh ding rori in nasa zetin in do ih in neh cuahco, asinain Bawipa in i bawm. Bawipa in huham nei zet le cak zetin i tuah, amah cu i runtu a si. Bawipa ih minung pawl an puanthlam ihsin nehnak lungawi ih an au ciamco cu ngai hnik uh. Bawipa ih ban thacak in a neh zo, a huham in nehnak in pe zo, a ral nehnak huham cak cun, an ti. Saam hla fing 118nak, caang 5 ihsin caang 16 tiang Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Aw, tuizing kan thuthang than ding cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Ramsung thuthang le thuthang update dang pawl cu sim lamah kan run than peh ding. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.